Noksurung Ranjita Pegu vlog so porokké silo ngo gídak mondir okana kato he jega sé. Aipé kangkandang ngok Langpusa dung. Dulu ané dolong, orokké jega sé aipé kangkandang, party dokan orak January lo gígelang. Kato ekbar ko nolu appíngém dekhaiyé. Kato hampidak jega sé. Orokké séko séko subscribe maran appíng subscribe bomté, like, comment, share dém appíng ibomté, orokké WhatsApp status lo appíng loko loko ngok video dém share bilang. Orokké supak gíyébo. Orokké finally supak ngolu pítakbo habu sopé, orokké habung he kato gíangko gate dé. Hémpidak gala gate dé, hokké gíal gíyé, ngolu gíal gígel orokké arang olok pínggel nolu médíko kapé léngkannai léngkantonna sesta, orokké supak ngolu gíal gírakbo ara topé, orokké ara jega sé aipé kangkandak. Seujia poribek. Dala gate dé kato gíangko gate. Orokké supak he gate do pítabo, kato he prothom gate dé. Kaponam dé he. Kato. Apa karan? Itu kangkandagi. First gate. Orokké supak ngo arang olok gíal gírakbo. Arang olok édík kapé léngkannai nolum léngkantonna sesta yé, orokké video dém skip mapé last dok kadolang. Orokké ha alu pita janoniya. Kato kangkana jega sé. Habung mondir sé dung Dhemaji jila sé. Orokké 1990 son dok 25 April do Dhemaji jila sok otirikto upayukto dé Mansang Nogen Hazarika bí Habung émna minník tomdang. Orokké howung Sorgodeo Saolung Sukapha bí 3-4 bosor ko rajdhani patil dungka émdak, patigela orokké barika mohamari dokki bí ako gílalangkula Charaideo lo rajdhani patika kumdak. Kato orokké hílo lamkolo kabekdak kangkano ropé ngolu supak pítubong, arang olok gíapoyé, gíanggela orokké kumge pagelam nolum appísém kapé léngkannai ji ngo léngkanyé. Kaso latik dém sugel tolo kumka gura tuli kumkore tula arate. Orokké silo botor sé domdak, aipé domna quality, camera quality ayo blend ma bilu kamo kamo ro blend dak, orokké sé alé sukko ngolu supak alé suyébo. Alé sugel supak gíayé. Kumkore, ajok kato, hampidak kumkore. Orokké supak ngo kumgel gílen dung, kumgel gílen gekula orokké ajoko kanggo supole appísém Habung so kapidagi. Orokké kato he silo podong karung. Putola arak silo degorém karung kera sampap gakku parung, orokké lékosin kangkuma. Kato he ayopé. Degone kangkana. Kato. Ahom nok he protik émdak, Ahom Sorgodeo Sukapha buluk din dok he protik é, buluk siné hémpé dupakka. Orokké aru ak léngkan biyé nolum, he kera sé aru ak dung, he hoise porok. Porok he, porok sokké. Habung sopé séko séko gípé émna mél duji porogém bomna gírang ha mondir sém porok kokki kumna lak, odokké porok dém bulu latumang, nolumíng bilen gekula howíng khana dogel gíla rakkung. Odokké séko séko gíkítakbon odokké ngom comment do sin jonaila. Odokké ngo éddíko kinmang baru hok bikhoye, ngo silo prothom pé gídung, first time ngokké Habung sopé. Tai Ahom nok ditio rajdhani Habung, odokké kato hégíng 285 bigha ko ha gutei area sé among dung émdak. Odokké ho mondir so meda mepiyém sin patida émdak. 30 January do Dam puja émna idak, 31 January do meda mepi émna idak, meda mepi do bulu Jadu Kokki porogém sin simoda émdak. Odokké me mane hoise prarthona, dam mane hoise mrityu, odokké phi mane hoise, mephi mane hoise deo ba debota émna bulu bujaila gutei appíng bíro bírmangé gutei Mising appíng jatiye mili juli duropé puja dém rajohua pé patida émdak hogíng ho mondir so. Odokké kato mondir talangél dung, ngok ajon kídídé ngok gíjon appí dé kato. Bulu ngolu lékopé gídung, lékopé appíngé. Odokké sé kaibí photo mari bildung, selfie mari bila bísin. Ahom ৰজাৰ প্ৰতীক ড্ৰেগন। এইটো সেই ড্ৰেগনে। গোটেই অকাইছে ড্ৰেগনে মিলিগাম létak talang kídí sé. Kase porok. Ayop kinmang baru, odokké séko séko kindakji ngom comment box do ngom comment bigel jonailang, okko komdakji odokké séko séko gíkítakji appíng nolu comment box do ngom jonailang. Odokké kato mondir dé, mondir dé, odokké sé, odokké la arangél mondir arang dé. Mondir arangél supak puja idung, la arangél. Arangél supak puja idung la léngkan moma émdak ayopé. Odokké hogíng ké hambu bajok kato. La arangél. Appíng gídung ngolu. Lenma émdagai hai yakan né sé. Lengkang koi. Lengkang koi. Yakan né lengkang koi. Odokké séko subscribe mara appíng subscribe té, noluk légang kosto ran nang émpé video mogol dung. Odokké like, comment, share dém odokké appíng ité. Ké video dém skip ma last dok kal dulang. Supak ngolu gílendak bo. Bye bye, Habung. Podong aru. Mobile bomnanam sin bomma, mobile lé jupagé. Émdakom sin nolum léngkanyébong. Odokké séko séko subscribe maran appíng subscribe té, like, comment, share appíng ité, odokké mobile status do appíng WhatsApp do léko léko ngok video dém share líkté. Silokké video dém sogolok médumung ba.